dłużej. I niech was nie bolą biodra i kolana, byście mogli tańczyć do białego rana. Jak co roku o tej porze, czy kto może, czy nie może, lecz gdy już nadejdzie pora, śpieszy do klubu seniora. By się w tańcu powyginać, młode lata powspominać. Tutaj przyjemnie czas płynie, jak w dobrej, zgranej rodzinie. Każdy się tu świetnie czuje, bo... No co nie macie? Bo Kazia steruje. Piękne, że się spotykacie tutaj, że możecie śpiewać, że zamiast siedzieć przed telewizorami albo w gazetach ze swoimi smutkami, to przychodzicie tutaj, uśmiechacie się, macie radość wewnętrzną i to jest naprawdę piękne i życzę wam, żebyście jeszcze tak każdy do 100 chociaż dociągnął. Tak? Albo i dłużej. Albo i Jeszcze jeden, pani Ja jeszcze mam nadzieję, że tak powiem, tego, że rola wam się powiększyła, ale niech się wam powiększa. I też, że panowie do was dołączyli, także to też miło, że nie tylko pani już śpiewają, ale również i panowie są w grupie seniorów. Także naprawdę rozwijajcie się, a my jak tylko będziemy mogli, to wam pomożemy. Z panią Kazią rozmawiałam, że jak będzie możliwość, to może jakiś tam projekt wspólnie napiszemy, coś zrobimy, także mam nadzieję, że będzie ta współpraca też się rozwijała. Ten projekt, który piszemy do Orange, też będzie was angażował w jakiś tam sposób, będziemy robili spacery historyczne po Podgórzu, także nie zdziwcie się, jak będziemy was wykorzystywać. Cieszymy się bardzo. Liczymy na to.